Wel, bore da i chi gyd a chroeso i'n gwasanaeth ar gyfer 7fed Sul y Pasg. Ond gadewch i ni yn ôl ein harfer ddechrau ein gwasanaeth drwy droi at ein tad nefol mewn gweddi. Gweddiwr. Dad Trigarog, diolch i ti am y fraint o gael cyflwyno'n hunain i ti unwaith yn rhagol y Sul arbennig hwn. Crea awydd newydd yno mo Dad, i gyflwyno'n hunain yn llwyrach i ti mewn cariad, i fuddod ac ymgysegriad. Cymorth ni i gysegru'n hamser, i werthfawrogi'n fwy a'i ddefnyddio i ddibenion gorau. Cymorth ni i gysegru'n dwylo, i ni fod yn gyfryngau dy dosturi a thrigaredd yn y byd. Cymorth ni i gysegru'n genau i ddweud amdanat. Cymorth ni i gysegru'n calonau ac i ddwyn bob teimlad o'n heiddo o dan dy arglwyddiaeth di, ein brenin a'n Duw. Amen. A'r colegt ar gyfer 7fed Sul y Pasg. O Dduw, brenin y gogoniant, dyrchefais dy unig fab Iesu Grist a buddugoliaeth fawr i'th deyrnas yn y nefoedd. Erfyniwn arnat beidio a'n gadael yn ddigysur, ond anfon dy ysbryd glân unerthu ni, a'n dyrchafu i'r fan lle aeth i ni a chawdwr Crist o'n blaen. Yr hwn sy'n ddiw ac yn teyrnasu gyda thi a'r ysbryd glân yn un Duw yn awr ac am byth. Amen. Darlleniad o Actau'r Apostolion y bennod gyntaf. Felly, wedi iddynt ddod ynghyd, fe ofynasant iddo, arglwydd a dymai'r adegrwydd ti am adfer y deyrnas i Israel. Dywedad yntau wrthynt, nid chwi sydd i wybod amseroedd neu brydiau y mae'r tad wedi ei gosod o fewn ei awdurdod ef ei hun. Ond fe dderbyniwch nerth wedi i'r ysbryd glân ddod arnoch, a byddwch yn dystion i mi yn Jerusalem ac yn holl Judea a Samaria a hyd eithaf y ddaear. Wedi iddo ddweud hyn, a hwythau'n edrych, fe dyrchafwyd, a chipiodd cwmwl ef o'i golwg. Fel yr oeddent yn syllid tua'r nef ac yn tain mynd, dyma ddau ŵr yn sefyll yn ei hymyl mewn dillad gwyn. Ac meddai'r rhain, ŵyr Galilea, pam yr ydych yn sefyll yn edrych tua'r nef? Yr Iesu hwn sydd wedi ei gymryd i fyny oddi wrthych i'r nef. Bydd yn dod yn yr un modd ac y gwelsoch ef yn mynd i'r nef. Yna dychwelasant i Jerusalem o'r mynydd a elwyr olewydd, sydd yn agos i Jerusalem, daith saboth oddi yno. Wedi cyrraedd, aethant i fyny i'r uwch ystafell lle roeddynt yn aros. Pedr ac Ioan ac Iago ac Andreas, Philip a Thomas, Bartholomeus a Mathew, Iago fab Alffeus a Seimon y Selot a Judas fab Iago. Roedd yr rhain oll yn dyfal barhau yn unfryd mewn gweddi, ynghyd â'r rhai gwragedd, a Mair, mam Iesu, a chydau frodyr. Gwadewch Efengil Crist yn ôl Sant Ioan. Wedi iddo lefaru'r geiriau hyn, cododd Iesu ei lygad i'r nef a dywedodd, O Dad, yma'r awr wedi dod. Gogonedda dy fab mwyn i'r mab dy ogoneddu di. Oherwydd rhoddais diddo ef awdurdod ar bawb, awdurdod i roi bywyd tragwyddol i bawb, rwy ti wedi rhoi iddo ef.
Yn awr o dad, gogonedda di fy fi ger dy fron dy hun, a'r gogonaint oedd I mi ger dy fron cyn bod y byd. Yr wyf wedi amlygu dy enw i'r rhai a roddais di mi allan o'r byd. Eiddo ti oeddynt ac fe rhoddaist I mi. Ymaint wedi cadw dy air di, ymaint yn gwybod yn awr mae oddi wrthi ti y mae popeth a roddaist I mi. Oherwydd yr y fi wedi rhoi iddynt hwy y geiriau a roddais ti I mi, a hwythau wedi ei derbyn, a chanfod mewn gwirionedd mae oddi wrthi ti y deithym, a chredu mae ti am hanfonodd I. Drostynt hwy yr wyf fi'n gweddio. Nid drost y byd yr wyf yn gweddio, ond drost yr rhai a roddais di mi, oherwydd eiddo ti ydynt. Y mae popeth sy'n eiddo fi yn eiddo ti, a'r eiddo ti yn eiddo fi. Ac rwyf fi wedi fy ogoneddu ynddynt hwy. Nid wyf fi mwyach yn y byd, ond y maent hwy yn y byd. Yr wyf fi'n dod ata ti. O dad sanctaidd, cadw hwy'n ddiogel trwy dy enw, yr enw a roddaist I mi, mwyn iddynt fod yn un fel yr ydym ni yn un. Tybed faint ohonoch chi sydd wedi bod mewn sefyllfa debyg i'r un yr oeddwn ni ynddi rhyw bythefnos yn ôl. Sefyllfa hynod braf, cofiwch. Sefyllfa blem cyfareddwyd ble'r swynwyd fi i'r fath y raddau gan gyfuniad o fiwsig a geiriau. Fe alla'r cyfan fod wedi disgyn o entrych y nef ei hun. Cyfeirio yr ydw I at recordiad o ganu corawl a ddaeth o Gadeirlan Bangor Ngorffennaf 2018 o dan arweiniad Paul Booth. A'r darn dwi'n sôn amdano yw gosodiad y cyfansoddwr David Ogden I eiriau y cyfrinydd a sefydlydd urdd y Carmeliaid, y Santes Teresa o Avila, a gyfeithwyd mor hynaws gan y prifardd Ceri Wyn-Jones. Ac fe'n seithwyd i'r orbit ysbrydol arallfydol hwn yn rhannol o bosib oherwydd mod I newydd fod yn myfyrio ar eiriau Sant Luc a'i adroddiad unigriwedd o esgyniad ein harglwydd Iesu Grist at ein tad nefol, sef y darlleniad rydym ni newydd fod yn gwrando arno o lyfr yr actau ryw chydig o funudau yn ôl. Naratif ble'r amlygu'r natur ddeiarol a dwyfol ein harglwydd Iesu, y Duw ymgnawdoledig, a ddaeth I fyw yn ein mysg ac a gyflwynid I ni ar ffurf person mwyn dwyn perthynas rhyngom ni a'n tad nefol. A mae'r stori ddramatig yr esgyniad yn un eitha cyfarwydd I ni yn tydi. Ac yn yr un modd, y stori hyfryd rydyn ni newydd wrando arni o Efengil Ioan hefyd, ble'r gwahoddir ni bron I glistfeinio ar weddi a bendith ein harglwydd Iesu Grist ar yr 11 oedd yn cadw cwmni iddo. Adroddiad o'r esgyniad yr Iesu i'r nefoedd felly wedi ei chyplysu gyda gweddi brydferth a chariadus ac yn tystio i'r cyfan oll, wel, neb llai, fel o'n i'n deud, na'r apostolion a'r angylion,
sydd yn ôl Sant Lyg a pwy wel fai arnyn nhw yn llygad rythu, yn methu credu yr hyn roedden nhw yn ei glywed na'i weld, sef y digwyddiad arallfydol rhyfeddol hwn. Y foment fawr pan ysodwyd arnyn nhw y gyfrifoldeb fawr, y gyfrifoldeb eitha, i fod yn hyrwyddwyr y ffydd, i fod yn llais yn ddwylo, yn dystion etholedig i'r Crist atgyfodedig ar y ddaear. Nid wyf bellach yn y byd, ond maent hwy yn y byd. Oherwydd yr wyf fi wedi rhoi ddyn twy y geiriau a roddais ti i mi, medde'r Iesu, yn yr adnodau da ni newydd wrando arnyn nhw. Waw, no pressure felly. Dwi'n i ddim beth amdano chi, ond dwi wedi meddwl lawar gwaith, yn enwedig felly fel y soniais i wrthoch chi, wrth wrando ar Gor a Gadeirlan a geiriau hudolus Teresa o Afilia, yn atsain yn ymhen. Tybed sut y byswn ni wedi ymateb? Tybed sut y byswn ni yn teimlo petai'r Iesu wedi deud y gweiriau chwyldroadol a heriol yma wrtha i? Rhedeg nerth fy nrhaed i'r cyfeiriad arall efallai, oherwydd mod i wirioneddol ofn be fydda oblygiadau y cyfan. Yr oblygiadau arna i, ar fy nheulu, ar fy myw. Na, mae yna ddigon o rai eraill llawer mwy tebol na fi, ac efo mwy o amser ar ei dilo. Na, dim diolch. Yntau, fyswn ni'n ymfalchio yn y cyfan, cymryd y peth fel rhyw fath o compliment mawr. Cysuro fy hun, mae'n rhaid fod yr arglwydd Iesu'n meddwl mod i reit sbesial i fy newis i fod yn genad iddo fo ar ei ran yn y byd. Na, go brin y dewisir yr un ohonom ni am ein bod ni'n ddelfrydol neu'n gymwys mewn unrhyw ffordd ar gyfer gwneud ei waith. Na ddewisiodd o ddim mohono i am fy mod i heb fy mai. Ond eto, serch ein gwendidau a'n ffeledda, gweitha ein bod ni'n gwbl anigonol ac anheilwng o'i gariad a'i ymddirieddaeth ynddo ni. Na ni o bawb mae o wedi ei ddewis i wneud ei ewyllus yn y byd, ynte? 2000 a mwy o flynyddoedd wedi ddo esgyn at ei dad nefol, arnom ni bellach mae y cyfrifoldeb i fynd ati bob cyfle gawn ni i gyhoeddi ei neges o gariad, o waredigaeth, o frawdgarwch, i fynd ati i achub cam y gwan, i ledeini ei dangnefedd a'i wirionedd. Ia, na ni, y chi a mi, mae o wedi ei ddewis, a mae o'n galw bob un ohonom ni wrth ei enw. Ac fel yn achos yr apostolion gynt, a phawb wedi hynny a fynd dystion teilwng i Grist yn y canrifoedd a ddilynodd, nid oes disgwyl i'r un ohonom ni wneud yr un dim yn nerth ni ein hunain. Dyw'r gogoniant, dyw'r goleuni, dyw'r gras, dyw'r ysbryd sydd wedi dewis datguddio ei hun ar hyd y cyfnodau. Gwahoddiad sydd yma felly i dderbyn, i ddilyn ac i gael ein cyfareddu o'r newydd, yn union fel cyfareddwyd i wrth wrando ar eiriau grymus
Sant Teresa o Avila. A dyma mae hi'n ei ddweud. Does gan Grist gorff nawr, dim ond ti. Dim traed, dim dwylo, dim ond ti. Ti yw ei lygad craff o hyd, ti yw ei draed wrth rodio'r stryd. Ti yw ei ddwylo yn rhoi bendith ar y byd. Does gan Grist gorff nawr, dim ond ti. Mwyn ei enw. Amen. Gweddiw. Ein tad graslon a sanctaidd, canmolwn di am fod yn ddi-gyfnewid, yn dy hanfod ac yn dy ffyrdd, o dragwyddoldeb i dragwyddoldeb, yr un ydw i ti. Diolch i ti am anfon dy fab i'n byd, i fyw o dan yr un amodau a ni. Gorfoleddwn yn ei atgyfodiad a'i esgyniad, am iddo gyflawni ei addewid, ac y byddai'n anfon ei ysbryd arnom. A bydded i ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas ei lan ysbryd ef, fod gyda ni oll, byth bythoedd. Amen.